Kai lawm tuk hringhran. Ni chun caan zong ah Amah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi kan petu Pathian nih thangṭhat ko seh. Amen. EMSF zong Bawipa nih an ton hna i ni caan tiang kumpi kum khat chung thonghnih le kum 18 chung lam tein lam an hruai hna. Atu a zong a dong zar a dong zar Bawipa nih kan kan hmanter i cu nihin bantuk caan ah keimah zong ting ka tlawk ka tlawk lo ko nain caan sa ka hmuh ve tikah bantuk caan ka hoitu chairman in siseh pastor in a upan dihlak cungah kai lawm tuk hringhran i member vialte nan dihlak cungah kai lawm tuk hringhran ti zong kha vun chim ṭhan ta ka duh. E nihin ni a ngai ti ahcun kum a dongh kum si pastor te hna nih phungthar chim hna sehlaw a ṭha tuk ko lai. Sihmanhsehlaw keimah zong hi tu hi meisen pa he meisennak he ka rak chimh si ahcun kei hi tu Cen khua ka si. Cen khua na ram ka si na Cen khua ka ra lo. Philippine ah tu hi siang ka kai lio si. December thla ni sarih ah khan ka rak phan cang. Nihin tiang hi ka um i atu January ni hnih ah hin kir ṭhan ding ka si cang i cu hlan te ah tiin upa pawl nih caan a kan hoihmi chung ka kai lo ka tling ka tlak lo ka co ka comi chung zong kai lo tuk hringhran. Cun mino pawl hna tu nai i thong nan than lio i atu hmaizar mino caan ah na kan mi zong kha kai lawm tuk hringhran. Philippine ka phan kho i ka phan hnu in a si bia le ka rak ra ṭhan lai i caan cu ka hmang ve lai ti kha chim ṭhan ka duh. Leikhom si zong ah flight ticket kha January thla ni hnih a si caah kan hau cang i hmailei tu ah Bawipa na rem ti ahcun kan tong ṭhan ṭhan te hna lai ti kha chim ṭhan ka duh. Mino na dihlak cungah kai lawm. Nihin cannak in Pathian bia ruat ka duhmi cu atu nai ka relmi Galatia ngan panga a hme 19 le 19 in 22 tiang kha a si lai. Ee, hi chungah kan hmuhmi cu minung sinak le thlarau sining ti kha kan hmuh khomi a si. Cucu minung le chuahpimi le thlarau le chuahpimi ti zong ti kho a si. Hi chungah kan hmuhmi cu minung nih chuahpimi kha kan hmu hmasa i a pahnihnak ah thlarau nih chuahpimi timi kha 22 chungah a hme 22 chungah kan hmuh. Hi kong hi ho cio paoh nih nan theih ciomi a si. Kan chim tam zong nih an chim cio tawn. Sihmanhsehlaw nihin caan ah kei zong nih voikhat nawt ṭhan in chim ṭhan ka duhmi cu Galatia ngan panga chungah hin Paul nih a rak ṭial lio ah Galati mi vialte hna caah zeitin in dah thlarau sining le minung sining kha an thleidan kho lai timi kha thiam hna seh ti kha a duhsak caah hi ca hi a rak ṭialmi a si. I culawng ka si loin hi Paul nih hin a hmasa bik ah minung sining a ti. Minung sining minung minung sining nih a tuah tawnmi hna cu a fiang ko. Cu pakhatnak ah nupa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, a dawhcah lomi te hna, cun siasa biaknak te hna, dawih le ei te hna hi a si. Pakhat le pakhat hna an i ral, an i do, an i hnahchuah, an thin an hung, anmah zawn cio lawng an ruah, an i ṭhen, zir an i ngei, zu an ri, aukhuang i cu bantuk aukhuang in an um cu bantuk thil dang tampi kha an tuah lengmang hna. Hi Cathiang chungah Paul nih a ṭialmi kan hmuh. Hihi thlarau pumsa sining minung lei sining Paul nih a chimmi a si. Philosopher pahnihnak ah Paul nih cu he minung sining he ralchanh ralchanh kan ti lai maw? Culole an fian khawhnak ding ah thlarau lei caah thlarau nih a chuahpimi zei a si ti kha a hrilhfiah ṭhanmi cu thlarau nih a chuahpimi cu dawtnak. Cun lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhannak, zumhawktlakmi sinak, toidornak le mah le mah tei khawhnak hi phun kua hi thlarau nih a chuahpimi a si tiin Paul nih cu phun kua lo dah cu a dang kha cu minung nih minung lei tuahsernak, minung nih chuahpimi minung pumsa duhnak a si tiin Paul nih khan a rak chimmi bia a um. Hi kan zoh tikah atu nai ka mi kha an lio i kan pa a kan ti takmi Reverend Dr. Van Tling nih a kan tial piakmi a kan leh piakmi cauk a si. Kei Mirang caah kan zoh i tu Biakam Thar hi cu Greek holh in tialmi si caah Greek holh zong a siseh, Mirang ca zong a siseh, minung nih chuahpimi timi hi cu a tialmi kha minung minung sining hna cu minung chuahpimi hna cu ti hna bia kha hna timi biafang kha a hman. Sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahpimi hna cu timi ah hin Mirang caah cun thlarau nih a chuahpimi cu timi tiin cu hna kha a tel ti lo. Khakha Bible ca a let ning te kha a hman a pak cu ti lo nain kan lai ah kan lai caah khan grammar Lai grammar le kan chim ahcun a hmang ve a hman ve ko. Sihmanhsehlaw Mirang lei hin cun the fruit of the spirit is a ti IS is kha a hmang. Thlarau nih chuahpimi cu a ti, hna cu ti khi si ti lo. Cu a ti IS is kha a hmang. Sihmanhsehlaw minung nih minung lei a chuahmi cu minung nih chuahpimi cu ti ko lai. Minung nih chuahpimi hna cu tiin minung nih chuahpimi ti cu a tam a mya ke in a hmang. Cun thlarau nih chuahpimi ti khi cu a ne ke in a hmang. Khakha a ne ke le a mya ke a hmang ning kha soi kan thlai tikah Zeidah a sullam chim duhnak si, Paul nih a rak ṭial duhnak si kan ti tikah minung lei chuahpimi hna cu pakhat le pakhat i huatnak, donak, nupa sinak, nupa sualnak tuah, sual tuahnak, i huatnak, mi pakhat le pakhat i an i thathannak, vialte ṭhatlonak vialte kha tahchunhnak ah mi na huat ahcun pakhat sual na tuah cang. Pakhat na rem lo, sual na tuah cang. Nupa sual nu le pa sual na tuah, sual na tuah cang. Lih na chim, sual na tuah cang. Kha vialte kha pakhat na tuah i pakhat na tuah, pakhat na tuah i tahchunhnak ah a chimmi vialte kha palei nih pahra hlei nih kong si. Cu cu vialte kha pakhat na tuah zongah sual a si, pahnihnak na tuah zongah sual a si, pathumnak na tuah zongah sual a si, a palinak na tuah zongah sual a si. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahpimi a ti a timi ah khan cun donnak na tuah lawng ah a za rih lo. Is timi cu a ne is tikah minung pakhat nih hmangmi si. Tahchunhnak nihin ah a rak ummi vialte hna cu cun amah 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 ti kan ti hna lai. A miaking an si. Ka nihin ah rak ummi cu atu ah thiammi pa pakhat lawng si ti ti bantuk kha a si. Chim duhnak pakhat a si ti tikah Cu thlarau theitlai vialte cu minung pakhat nih tlai dingmi kha chim duhnak a si. Mi ban thei cem kan ko seh. Minung pakhat nih tlai voi khat ah hmun khat ah caan caan khat ah tlai viar ding kha Paul nih a chim duhmi si. Dawtnak lei ah ca lei ah cun a za tinak a si lo. Cun ṭhatnak a tuah cun a za tinak a si lo. Dawtnak lei bantukin ṭhatnak a tuah ve lai. Ṭhatnak a tuah bantukin na lungsau lai, tawldawrnak na ngei lai. Mah le mah khawhnak na ngei lai. Kha vialte kha minung pakhat nih hmun khat ah kan ngei dingmi kha kha Paul nih a chim duhnak a si. Na cheu cu dawtnak kan ngei, toidornak kan ngei lo. Toi kan dawr kan ti, ṭhatnak kan tuah duh lo. Cun kan ding kan fel kan ti, sihmanhsehlaw minung hmuh lo kal ah kar ah kan duh ko kan hmu ṭhan. Minung hmai ah cun dawh ngai kan um. Inn kan phanh hnu cun biakinn biakinn man kan kha kan thu, a fiannak kan kha kan thu, processing kan ṭap. Biakinn ah cun kan kha kan thu bom lo mi pawl. Ka chim duhnak cu minung kan sining lei ṭap pawl ka chim duhnak si lo. Kan ziaza hmanh ah khan biakinn ah cun a fel ngai phun kan um inn ah cun fel lo. Biakinn ah cun fale na dawt ngai bantuk, hawikom na dawt ngai bantuk kan um sihmanhsehlaw inn kan phan a leng kan um tikah kan daw kho ding hna lo. Pakhat khat harsatnak kan ton tikah mah mah zawn lo kan ruah ṭhan. Cunan Pathian Pathian kan ti, cunan mah zawn ruah ṭhan. Khat kha bantuk kha Paul nih a chim duhnak a si lo. Paul nih a chim duhnak cu dawtnak na lei ahcun nangmah le nangmah zawn ruah a si lai lo. Mi zawn na ruah lai, na ruah ve lai, ṭhatnak na tuah ve lai, na lung a lawm peng lai, zumhawktlakmi na si peng lai. Kha vialte phun kua kha thlarau theitlai a timi cu si. Minung pakhat nih a tlaih viar ding kha hmun khat caan khat minung pakhat sinah hmuh viar ding kha Paul nih a chim duhmi si. Ram thil thangṭhat ko seh. Hallelujah. Cucaah hin Laica kan rel tikah fian lo hna kan um sual kho men. Cucaah nihin chan hi thai chan ah nihin chun chan ah chun maw si lai zan maw ka ti lai kai lak lo. A chim duhmi cu minung nih minung lei nih chuahter mi zong cu pakhat le pakhat na tha rem lo rem lo ruangah pakhat le pakhat thahnak an na tawn. Huatnak um, an i ṭhen, an i ṭhen cio, a ṭha lomi thil an tuah, kha vialte hna cu tahchunhnak ah minung na rem lo tikah sual si cang. Minung pakhat cungah cu a lang ti kho lo, sihmanhsehlaw pakhat cio nih nangmah nih minung rem lonak na ngeih ahcun pakhat nih dawt lonak a ngei lai. Kan ngeihmi kha a lo cio lo minung sinak kha. Sinain na cio tampi nih cun kha phun tampi chungah tampi ngeih ve nan um ve lai. Ngeih lomi zong nan um lai, aa ngeih lomi zong nan um lai lo dah. Minung pakhat le pakhat zirngeihnak maw nan ngei lai, ṭhat lonak maw, dawt lonak maw, nu le pa nu le pa nan si kar ah nan daw ngai ko tawn. Sihmanhsehlaw fa pakhat nei hnu in cun dawtnak zong kha a tlau duhmi kha lai a lo pah cang. Cheu cheu la a ngai cia mi pawl cu nan nan thei ko lai. Ka chim duhmi cu minung pakhat nih hin a hong cio paoh minung sining nih a chuahpimi Pathian nih a duh lomi minung lei a chuahmi kan ngei cio. Toidor nun na ngeih ko rua na ti lio ah pekchanhnak lei na chan bang lai. Pekchanhnak in ka pek ko na ti lio ah mi hmai ah uah oh ka pek kho ti bantuk phun in uahnak lungput na ngei ṭhan. A pek kho tuk cang ti ka ti na cun uah uahnak lungput kha ka ngei tawn. Cun ah dawtnak lungput kan ngei ko maw kan ti ah mipi hna cun mipi nu nu le pa fale ca cu kan dawt kho bal mipi ca kan dawt kho ṭhan hna lo. Azi azi he si azi he ka ti cu kawl si. Hi azi he kan cung kan cung tikah mu kan cung tikah mah zawn lawng kan ruah ṭhan lo cu pawl. Khakha Paul nih a chim duhmi cu a si. Cucaah thlarau nih a chuahpimi hi hmun khat ah cancan khat ah minung pakhat nih tlai hna seh ti a kan duhsak caah a si ti kha Pathian nih kan a langhtermi a si. In hlanlio thongkhat le zakua le sawmriat le kum thum hrawng ah khan COC ti kha cu kan thei ko ti kan theih o cu ko nih kan thei COC timi an rak i thawh. Kan Laimi Chin vialte Khrihfa si dih hna seh ti kum zakhat chung rian kan ṭuan lai ti ruahchannak maw kan ti lai mutu he ti an rak i ṭuan i kan pa le pawl nih cu an rak rian an rak ṭuanmi kha an theitlai kha nihin nangmah Khrihfa na rak si kan nu le kan pa hna hi an rak si. Cu atu cu kum kum zakhat cu tling thong hnih le kum hnih ah thong hnih thong hnih kum ah khan si rua thong khat le zakua sum thong si thong hnih kum ah si a tling cang i atu cu an nawn cang. Sihmanhsehlaw an tuahsernak cu a theipar cu nihin ah nangmah le keimah kan si. Khakho rak tuah hna seh rak tuah hna hlah seh law nihin ah kan nih hi Khrihfa kan si kho lo kan si kho lai lo. Cucaah kan pa le pawl nih an thiam ko bu ah thiam lo ko bu ah he cu teima tein an rak i ṭuannak Pathian rian an rak ṭuannak cu thlarau theitlai vialte kha an tlai kho zong an tlai kho zong he cu an rak i zuam i an rak i tuah ṭuannak vialte kha nihin nang le kei Khrihfa a kan hmuh a si. Nihin nang le kei kan si. Cucaah Cucaah kan pa le pawl hna nih kan hmai ah example kan ti lai zohchun awk tlak ding in kan hmai ah an rak kan hmai ah theipar an rak tlai i nihin Senthang Khrihfabu zong cu mah a kan hnu ah zei zeitik kum ah sung cu ka thei ve lo i a kan biahan ve bak hna lo philh zong ka philh ka chim duhmi cu zeitik kum ah an rak dir cu ka thei lo sihmanhsehlaw cu an rak dirnak te cu lungrual tein an rak dir i zeitindah kan Laimi a senthangmi vialte hmun khai an ci lai ti lungput he upa pawl ka ti ko lai lungfim pawl nih Pathian duhmi pawl nih tlaihsammi pawl nih miphun zong tlaihsammi pawl nih an rak dirmi a si tikah nihin hna le kei Senthang Khrihfabu kan dir kho lungrual te khua man sak ho Senthang a si tikah kei zong nih kan hmu bal hna lo nangmah zong nih kan hmu bal lo a theimi nih cun lama na kan hmu bal ko lai ka bak keimah nih ka chok tuk e ka hong hin Muka tu nan um lai. Sihmanhsehlaw kan i thei bal lo, kan hmu bal lo. Hi vialte zong hi hmunkhat te Pathian kan thangṭhat timi zong hi hmailei a kan hnulei a liam ciami kan pale pawl nih an rian an ṭuannak thlarau thei kha an rak tlainak lungrual te khua an rak sam dawtnak an rak ngeihnak vialte kha nihin ah nangmah le keimah nih a theipar kan zunnak a si ti zong kha chim ṭhan ka duh. Cu lawng si loin kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih hin zeidah zeidah amah caah rawl thaw bik timi le amah caah ka duh bikmi tiin a timi cu a ka thlahtu pa Pa Pathian a rian lim ṭuan le lim hi a si ti Jesuh Khrih nih a rak ti. Cun Paul zong nih a timi cu kei ka nun cu Jesuh Khrih a si. Filipi chungah kei ka nun cu Jesuh Khrih a si a ti. Cu lawng cu ka nunnak ka nun hnawhchan cu Jesuh Khrih a si. Ka nunnak zong cu Jesuh Khrih a si. A nun chung vialte Jesuh caah rian a ṭuan. Jesuh Khrih zong cu a nun chung vialte Pa Pathian a rian tlin ding le Pa Pathian a rian lim ding ah Jesuh Khrih nunnak a pe i vailamtah tiang nunnak a pe ti a si. Eka Jesuh Khrih nih amah a duh cemmi ka kei ka caah ka rawl thaw bik a timi cu Pa Pathian a rian ṭuan a si. Paul zong nih a nunnak rian tiang in amah a rawl thaw bik ah ai timmi cu Jesuh Khrih a rian lim a si. Cu bantukin CCOC kan phan ring cu kan pale pawl nih an an rawl khawh bik timi Bawipa a rian ṭuan Pathian bia karhter ding ah rian an rak ṭuannak vialte hin a thei kan hmu a kan hmu nihin ah kanmah kan si kan pa Senthang upa pawl an rak dirnak vialte zong hi khat lei ah rian ṭuan bu he si ko hmanh sehlaw Pathian lei ah daithlang lo tein an rak ṭuannak ruangah nihin kanmah pawl nih kan dir kho a si. Cutikah cucu a cu lawng Jesuh Khrih nih hin Jesuh Khrih nih hin theitlai cio ding ah a mi le fa hna vialte hi Bible caah Bible ca chungah kan hmuhmi tampi Bawipa nih nan theitlai u theitlai lo cun chah ding nan si lai chah ding nan tan ding nan si lai ti bantuk thei nan thei theitlai kha rak zuam u tiin forhfialnak Jesuh Khrih nih thazaang pek tampi hi a rak chimmi um I cu lawng si loin Jesuh Khrih nih hin kan a rianṭuannak chung i a tuahmi khuaruahhar pakhat te ka chim duhmi cu theipi kung kha a chitchet a ser i a thihnak thawng te kha a si. Cu theipi kung kha Jesuh Khrih nih voikhat cu Bethany khua lei a kal an ti i cu an lut hlan ah an paw kha cam tuk. An paw kha cam tuk i Jesuh Khrih nih cu theipi kung kha a lang in a hmuh tikah a thing a hnah kha an a hring hring ngai tein a hmuh a thei tlai ko phun si a hnah hnah a oi lo i khi a hnah a hring deuh deuh tein ummi kha a hmuh tikah a thei na tlai hnga maw ruahchannak a va fuh tikah a thei tlai pakhat hmanh a um lo i Jesuh Khrih nih a timi cu nihin thawk in na thei a um hmanh nei ti hna seh chit seh thaizing zingka te nan rak lawi tikah an khuaching an rak chuah ṭhan tikah an zoh cu cu thingku cu a thi ko. Mah khat te an ti ko lai, mah khat te a thi ko. A thi ti kha hi Pathian cungah kan hmuh. Cu zeidah ka chim duh ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih cu theipi kung cu a thei a tlai can le tlai tlai lo can cu a thei lo maw? A thei ko. Thei lo si lo, a thei ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih ai tinhmi cu cu lio khan kha Bible thiam pawl nih an timi cu March thla a dongh le April thla thawng in a si lai ti nan ti ṭheo an ti. Cun cu lio caan ah cun theipi kung nih cun a thei tlai can a hram a thawk can a si i thei thei ṭha a tlai hlan ah hin thei ṭha a tlai hlan ah hin pangchia timi kha a rak ngei tawn ti. Atu Dr. Rekyu nih a letmi cu pangchia ti pangchia hi a thei lo nan a thei lo nan um lai. Pangchia ti nih nih cun cu pangchia timi cu thei ṭha a tlai hlan ah a ṭha lomi tlaimi pawl khi a thei a ong lomi kan ti. Mah CNN nih cun senthang si lo CNN nih cun a thei ong lomi kan ti. A ong lomi thei kha thei ṭha hlan ah tlai hmasa phung si ti. Khakha April ta March thla a dongh le April thla hram thawng thawng ah a tlai tawn an ti. Kha a tlai tawn mi te kha kan Bawipa Jesuh Khrih cu ruahchannak he cu a thei thlai a thei tlai te kha a va fuhmi a si lai ti nan ruah. Cu an ti cio thiam zong mi tampi an chim. Tikah Jesuh Khrih nih cun cu pangchia te cu pangchia tal hi a tlai hnga maw ti ruahchannak he a va zoh tikah an ti. A um lo i a hnah lawng a hringmi le a kum ṭhatmi lawng a hmuh tikah nihin ni thawk in hohmanh nih ei hna hlah seh ti hna seh chiat a sernak kong cu a si tiah a chim. Cun Jesuh Khrih zong nih cun a theihmi cu pangchia hmanh a tlai lo ahcun pangcha cu zeitik hmanh a tlai lo a tlai ti lai lo ti a theih. Zeiruang ti cun ho cu thei thei ku thei thei ku kan ti ni se thang ni thang so mo che ni thei ku kan ti a thei pi si mo thei ku Cen cen nih cun sen thang ti lai lo cen tang thang ti nan ko cho kha nan chim he nan hmang hi hmang ta lo ti lai lai lo lai lo ca cu theipi kung nih pangchia hmanh a tlai lomi cu pangṭha hrim cu a tlai a tlai lai lo cu a tlai lai lo tiin hlan lio kan pa chan pon rak chim tawn hna kan thei Jesuh Khrist cu cu a thei zeticun ka cen tlang lei ah khin cen cu kan men ma cu cen tlang lei ah khin theiku hna a theiku ti kan theiku si ko lo theiku ti ko la mu theiku le theiku hi a lo ti a lo ti a lo ro ti ti ka theipi kha kan kawl cio tawn cu kan kawl lio ah theipi ah khan ei ṭha lomi le ei ṭhami a tlaimi um ei ṭha lomi cu hohmanh nih zong hmanh nih ei duh lo sakhi na man na pan duh lo cun ei ṭha te te cu minung nih phan le sakhi nih maw zong nih a ei dir cang khakha keimah zong ngakchia lio ka hmuh mi si oh hi Jesuh Khrih nih hi a ti duhnak si ko lai ti kha ka lung ah a rak bel cun laka Hrekio zong nih a rak ti mi um pangchia cu cun pangṭha a tlai hlan ah a rak tlai hmasa ding a si. Jesuh Khrih cu pangṭha hmanh a tlai lo tikah Jesuh Khrih cu pang sorry pangṭha te hmanh a tlai kho lo zongah pangchia tal hi ei ding um hnga maw a va fuhmi si an ti. Nihin bantuk ah nihin ah zeidah thlarau pek an duh hnga ti ahcun Jesuh Khrih nih thlarau theitlai kha hmun khat ah can can khat ah minung pakhat nih tlai piak ding ah Paul nih a kan forhfial. Jesuh Khrih nih a kan duh piakmi si. Nihin ah Jesuh Khrih nih ei duhmi cu na pang a ṭhami sinchin zong kha si loin na pang ṭha le na fimthiamnak, na na rumnak, na tuah khawhnak vialte kha thil ṭha lei lawng kha si loin pangchia te zong kha na ngeih i pangchia na chanbaunak te zong kha Jesuh Khrih nih ei a duhmi cu a dei a ei a duhnak cu si kan thil thangṭhat ko seh. Hallelujah. Nihin ah minung kan si bantukin kan santlai lo tampi um. Kan pang a ṭha lo te kha zoh cio siseh law ahohmanh biakinn ah kan phan kho kan um lai lo. Biakinn ah ahohmanh hi tu ah pastor thawk in chairman thawk in ahohmanh kan sanbaunak tampi um cio. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih cu cu santlaihnak lawng kha zoh si lo Jesuh Khrih cu kan santlaih lonak kan pangchia te hrimhrim zong kha zoh in ei a duh tu kan Pathian si. Hallelujah. Cucaah nihin zumtu vialte hna nu le pa u le nau vialte hna zong sawmṭha kan duhmi hna cu Ni kum thong kum thong hnih le kum hlei riat an cang. 19 ah ra dingmi kum ah zeidah kan Pathian caah kan pang ṭha lo chuahpi si lo. Kan pang chia lo kha Pathian caah Jesuh Khrih caah chuahpi cio hna usih sawm kan duh hna. Minung nih cun ho cio ko cu holh le rel thiammi hna zong kha longlong kha amah nih roisen hna an duh lai. Sihmanhsehlaw cu lawng si loin mifim mithiam tan hna ong mi maw puai la mi maw Bible sin degree la mi lawng mi maw rak kan hruai hna seh ti kan duh ko lai. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun pang a ṭhami lawng kha duh si lo. Nangmah nih na ngeihmi thlacam na thiam lonak te zong kha siseh, cun cheuhra chakhat peknak lei zong na chanbaunak zong kha siseh, cun Pathian mi vialte thangṭhatnak bia na chim thiam lo zong a siseh, hla na thiam na sak thiam lo zong a siseh, tati na khan kho lo zong a siseh, cun dawtnak na ngeih kho lo zong a siseh, Bawipa nih cun Jesuh Khrih cun na pang a chiami te na tuah kho lomi te kha sehun sa tu Pathian si. Hallelujah. Kan tuah kho lomi tu kha Jesuh Khrih a chuahpi kha Jesuh nih a timi si. Nina Jesuh Khrih nih cun pangcha kha a va fu in a va zohmi kha a bang a rak si lo. Pangchia te man kha a tlai hnga maw ti ruahchannak he a va fumi a si tiin Pathian zong nih a chimmi a si. Cucaah Jesuh Khrih nih hin a thei a tlai can le can lo kha a theih. Cucaah a phu can kha pangchia can si caah nihin cu Jesuh Khrih zong nih na tuah kho lonak kha fu an duh, ei an duh, na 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 fim lonak zong kha mang an duh. Cu na ngeih lomi zong kha Jesuh nih hmang an duh. Na ngeihmi zong hmang na ngeih lomi zong hmang an duh. Na holh kho lomi zong kha Jesuh nih hmang an duh. Na tuah kho lomi. lomi zong kha Jesuh Khrih nih hmang an duh. Pangchia kan timi te Jesuh Khrih cu sei sa tu ti kha chim ka duhmi si. Cucaah kan Paul zong nih a chimmi kha tunai kan chim bangin hmunkhat te ah a thei kha cu thlarau nih a chuahpi mi theitlai vialte kha tlai dir ding kha minung pakhat nih an ṭuanvo a si ti kha hi Cathiang nih Galatia ngan panga a hme 22 nih a langhtermi a si. Thlarau nih a chuahtermi hna cu ti si ti loin keimah version in ka chim ahcun silole Mirang holh lei in ka van hlang chuah ahcun the fruit of the spirit is ati is thlarau nih a chuahpimi cu ti tikah cu ti cu minung pumkhat nih chuahpi dingmi kha a si. Dawtnak ka tuah lo a za lo ti si loin kan tuah kho lo zongah Pathian sin na panh si. Jesuh Khrih cu ei a duh. Na pek kho lo zongah Jesuh Khrih nih ei duh. Thlacam na thiam lo zongah Jesuh Khrih nih ei duh. Hla na sak kho lo zongah Jesuh Khrih nih ei an duh. Thawngṭha na chim kho lo zongah Jesuh Khrih nih na pangchia te kha ei a duh ti kha hi thaizing chan ah a thazaang pe kan duhmi hna si. Hmunkhat cio ah minung pakhat nih chan chan khat hmun khat ah thlarau theitlai a tlai kho dingmi si cio hna usih tiin nihin kum kum dong thong thei a thong hnih le kum thei riat a dong kum ah hleikua caah sawm ṭhan kan duhmi hna si. Jesuh Khrih caah kan pangchia te hna zong hi chuahpi cio hna usih. Kan pangchia tete zong kha Jesuh Khrih cu ei duhtu si. Pangcha zong te si loin pangchia zong Jesuh Khrih nih a duhmi si ti kha nihin caan ah forhfial le thazaang pek kan duhmi hna si. A donghnak ah a donghnak ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih cun aho cio paoh hi kan thei an nan thei tlai kan thei kan thei tlai ding ah a kan duh piakmi lawng te kan si caah Khrihfa kan si bantuk kan pa le siseh si chan lio in siseh ti ko le siseh si hlan lio zong ah an um ko nain ka chim duhnak chan cu siseh si chan lio zong siseh hika senthang an rak dirtu kan pa le pawl hna zong siseh anmah zong nih an tlai kho kho lo bu ah an tlai kho zong ah kho lo bu ah e cuka an rak i zuam i Jesuh Khrih nih cun pang ṭha in seh pang chia zong siseh a kan zoh tu a kan ei tu a si mi kha an fiang lai i an fiang i nihin chan tiang nangmah le keimah nihin ah member vialte theipar an kan hmuhmi si bantuk in Jesuh Khrih zong nih a theipar kha hi nang hmuh sinsin ding kha thong hnih le hleikua chung zongah chung zongah hmuh ding kha a kan duhmi a si ti sawm ṭhan kan duh hna. Cun an chim cio bang kha atu India i India i Mahatma Gandhi India le le rak latu pa hi Jesuh Khrih hi a uar ani hi Bible ca a thei di Aisa su chim Bible ca thei di nan kam Gandhi nih a chimmi cu Bible ca thei di ko nan Jesuh a cawnpiaknak cu ka duh ko na Jesuh le a cawnpiak cu ka duh ko nain Khrihfa ka duh hna lo. Zei ruangah cu voikhat cu South South Africa lei ah Presbyterian biakinn ah biakinn ah ka pum ti si. Pum ding ah a kal tikah biakinn chungah a hmu i cu lio ah cun amah chan lio ah cun minak le mirang thleidannak tampi a rak um lio a si. Black and dog are not allowed ti biakinn ah a thiam ka hmuh tikah a lungfak tuk. Nin thawk in cu Khrihfa mi pawl hi a kan buai tuk cang. Khrihfa, zeitik man Khrihfa ka si lai lo ti sung bia sia. Zei ruangah pumtat te kan biak kho hnu lo hna lo ahcun Khrihfa kan si kan ti ko nain pumtat te a biak kho lo hna tikah an biak kho lo tikah kan di sin kan di zong kan di cu to India lu le tiang a ngah la mi pa kha ma kan di pa amah zong cu Khrihfa si a duh tuk Jesuh Khrih a dawtu Bible ca thei tuk mi cawnpiaknak zong a theih a duh tuk mi si ko nain Khrihfa a duh duh lonak a si ti kha ho cio ko nih phungbia bantuk in a chim tawn a si. Cucaah mi hmai ah siseh, mi zum lo tu Malaysia, Malaysia khua chung mi vialte hna ca zong siseh, mah le mah kan unau chung vialte hna chung ah siseh, miphun dang chung zong ah siseh, a theitlai kho dingmi le mah le si kho tawk te Jesuh Khrih ca rian ṭuan kho mi si cio hna usih tiah ti kha sawm ṭhan kan duhmi hna si. Kan chim kan relmi vialte Bawipa nih thengsuan kan pe kan kan thil ṭhan ko seh. Amen.